Gwybod y Gyfraith, radio'n Ddiogel. Ydych chi'n ei rhywun rydych chi'n yn nabod yn radio e-feic neu e-scooter? Efallai nad ydych chi'n ymwybodol, ond mae yna gyfreithiau ynglŷn â sut a ble y gallech chi eu defnyddio nhw. Mae Gwasanaeth Ieuenctid Caerdydd eisiau eich helpu i gadw'n ddiogel a gwneud yn siŵr eich bod yn radio nhw'n gyfreithlon. Nid yw e-feiciau i gyd yr un peth, gadewch i ni glirio unrhyw ddryswch. Dim ond beiciau pedal a chymorth trydanol sef e a py y mae modd ei defnyddio'n gyfreithlon ar y ffordd neu ar lôn feicio. Rhaid i chi fod o leiaf 14 oed i radio un. Os gall modur ei beic fynd yn gyflymach na 15.5 milltir yr awr heb bedlo, nid yw e a py mwyach. Mae'n cael ei dosbarthu fel beic modur neu fowped trydan. Mae hynny'n golygu bod angen trwydded, treth ac yswiriant arnoch i radio ar y ffordd yn gyfreithlon. Ni ddylai allbwn pŵer modur e a py fod yn uwch na 250 volt. Os yw'n fwy na hynny, mowped trydan neu feic modur trydan yw e. Os nad ydych chi'n pedlo o gwbl, nid e a py yw hynny chwaith. Felly stopiwch a meddyliwch, fyddech chi'n radio beic modur neu fowped petrol heb drwydded, treth nac yswiriant. Na, felly peidiwch â gwneud hynny gydag un trydan chwaith. E-sgwteri sydd nesaf, efallai eich bod wedi gweld pobl yn radio nhw, ond yng Nghymru mae'n anghyfreithlon defnyddio e-sgwter ar ffyrdd cyhoeddus, palmentydd a lonydd beiciau. Dyw'r Llywodraeth yng Nghymru ddim yn cynnal unrhyw gynlluniau peilot fel yn Lloegr. Yr unig le y gallech chi radio e-sgwter yn gyfreithlon yng Nghymru yw ar dir preifat, gyda chyniatâd perchonog y tir. Un peth olaf, gwefru. Mae'r Cerbydau trydan hyn yn defnyddio batris ion lithium. Mae'n beryglus addasu beic pedal neu sgwter cyffredin. Prynwch yn gyfrifol a phan fyddwch yn gwefru, gwnewch hynny yn ddiogel. Peidiwch â'i gwefru pan fyddwch chi'n cysgu neu yn gadael yn gwefru gartre pan fyddwch chi allan. Peidiwch â'i gadw nhw ar lwybrau dianc neu mewn mannau arrennyr. Defnyddiwch y gwefrydd addaeth gydag neu wefrydd newydd gan werthfawr ddibynadwy. Dilynwch y cyfarwyddiadau. Peidiwch â gog-wefru. Os bydd tan, peidiwch â cheisio ei ymladd. Gadewch yr adeilad, cadwch allan a ffoniwch 999. Byddwch yn ddoeth a gwisgwch offer amddiffynol. Mae'n bwysig bod yn llachar ac yn hawdd ei gweld mwyn osgoi'r risg o ddamweiniau ac afnafiadau. Cofiwch, mae e a py yn dawel iawn. Efallai, na fydd pobl sydd ag amhariad ar eu cliw neu ei golwg yn eich clywed chi'n dod. Ystyriwch ddefnyddio cloch neu gorn i roi gwybod i pobl eich bod chi yno. Dewch i ni ein gadw'n hwyl, yn ddiogel ac yn gyfreithlon.